の年の8体は全国から観客が押し寄せ、サーキット付近の道路は大混乱となった。1983年の第6回大会は翌年からレギュレーションの変更のため 1000cc マシンにとって最後の年となった。スタート直後、2台のマシンが接触転倒、コース上で炎上するアクシデントが発生。オープニングラップ、川崎フランスの耐久チーム2台がワンツーで主導権を握る。その後、吉村のグレーム・クロスリー、ロン・フィリス組がトップに立つがマシントラブルで交代。ホンダは翌年から排気量が 750cc に制限されるのを見越して V4 の RS850R を投入。後に鈴鹿8体を席巻するホンダ V4 のデビュー戦となる。さらに独特なハブステアリング機構を採用した革新的なマシン LFE も登場。レースは終盤にデッドヒートを見せる。川崎フランスのジャン・ラフォン、パトリック・イゴア組と鈴木フランスのエルブ・モアロー、リカルド・ユービン組がトップ争い。耐久スペシャリスト同士の一騎打ちとなった。しかし川崎フランスはオイル漏れを起こし後退。大きく水をあけられる。トップの鈴木フランスも電気系のトラブルで残り20分でピットイン。川崎フランスのイゴアに2分差まで迫られる。しかしそれまで築いたマージンにより鈴木フランスのユービンが190周でチェッカーを受けた。Alors cette compétition, les 8 heures Suzuka, c'est une course très très compliquée, très très difficile pour nous surtout Européens. Pourquoi? Parce qu'il fait très chaud, les conditions sont difficiles et il faut une préparation pour les pilotes, pour la moto vraiment particulière à Suzuka. Et cette course a été difficile parce que très rapidement il a fallu se battre avec un concurrent, Kawasaki, qui avait envie aussi de gagner Suzuka et qui avait envie d'être champion du monde en 83. Alors, grosse difficulté, grosse bagarre pendant 8 heures. C'était nous, c'était eux. Un coup on était en tête, un coup on était second. Et ça a été intense pendant 8 heures. En plus, on a eu, vers la fin de la course, des petits problèmes électriques. Alors il a fallu que les mécaniciens puissent réparer très rapidement ces petits soucis pour que nous puissions garder cette première place. Alors tout a bien fonctionné, la moto a bien fonctionné, les pilotes ont vraiment été parfaits pendant ces 8 heures. Les mécaniciens pour cette petite réparation, et donc tout a bien marché pour que nous puissions gagner avec beaucoup de bonheur ces fameux 8 heures. Donc nous avions une grande joie. C'était la première fois que, bien sûr, on gagnait Suzuka. Et pour une équipe européenne, c'est quelque chose de très important. Et j'en garde vraiment un très grand souvenir. 当時はまだスポーツバイクという時代でなくて、一般市販車を改良してレース仕様にしてきたと。でカテゴリーも TTF1 というカテゴリーありますけども、そのカテゴリーで鈴鹿耐久をやるということで、スプリント方向にチューニングしたんですね。ですからいわゆるレース用として開発した市販車じゃないですから、戦ってるうちにいろいろ問題が出てきます。そういったものを改良に改良されて現代のスポーツバイクっていうのが誕生してきてる。これは決して過言なことじゃないと思うんですけどね。優勝は鈴木フランスのモアのユービン組。鈴木ワークスは初優勝を飾った。2位は
川崎フランスのラフォン・リボア組、3位にはパワーで劣る 850cc で戦ったホンダが表彰台の一角を得た。